Nawr, Mr Matthias Morgan, yn y fideo diwetha, dwi wedi dangos i chi sut I gosod mas y bocsys fel hyn ar gyfer y cynnwys. Nawr dwi'n mynd i ddangos i chi sut I rhoi llun mewn i'r wefan. Dangos i chi sut I rhoi llun mewn i'r wefan. A mae hwn digon hawdd. Na gyd sydd angen chi wneud yw gwasgu y bwtwm yma. Nawr dwi'n gallu lanlwytho llun fy hun os o'n eisiau. Dwi'n gallu cael llun o Google Drive, neu dwi'n gallu cael dewis llun o Google. A hwn yw'r ffordd hawdd o wneud e. Dwi'n gallu just dewis Select Image, wedyn mynd I Search, a teipio mewn Ford Focus. A wedyn os chi chwilio. Nawr, lluniau hynny fi'n cael I gyd, maen nhw'n gallu cael I ddefnyddio, mae hawl fraint gyda fi I ddefnyddio rhain. Beth dwi'n gallu gwneud hefyd yw dewis y lliw y llun. So os fi sef lliwiau glas, chi'n clico fan hyn, a chi'n gweld nawr, mae mwyafrif o'r ceiriau, neu mwyafrif o'r lluniau cynnwys lot o las. So dwi'n mynd I cynnwys, dwi'n meddwl, y llun yma, a dwi'n gwasgu Select. Ac dyna ffordd dwi yn rhoi llun mewn I hwn. Ac os dwi'n dangos chi eto, clicio fan hyn, teipio mewn, Select Image, ac wedyn mynd I Search, a wedyn teipio mewn fan hyn, Ford Fiesta. A wedyn gwasgu Search. Ac dewis rhai glas, a wedyn lle dewis hwn, a wedyn gwasgu Select. A wedyn mae hwnna yn dod mewn I fan hyn. Okay? Nawr, beth chi'n gallu gwneud hefyd, chi'n gallu gwasgu bwtwm hwnna yw yn crop, a mae'n jyst yn ffito mewn wedyn i'r bocs hyn. So mae pob beth yn ffito mewn. Nawr, yn y bocs hyn, dwi eisiau rhoi mewn fideo. So, fideo am beth, dwi ddim yn siŵr nawr. Ford, dwi ddim yn gwybod beth sydd gyda ni. Ford car. So, fan hyn, Ford car, a dwi'n mynd I clicio fan hyn nawr, a dwi'n dewis o YouTube. A wedyn, dewis Ford car, chwilio am Ford car nawr, a mae rhain yn dod lan yn fideos. A just dewis un, a mae hwnna'n edrych yn las, ydy. How to service a Ford, top all gears. OK, dewis hwnna, meddwl. A gwasgu Select. Dyw'r llun ddim yn las, ond fi'n hapus gyda hwnna. A gallwn ysgrifennu fan hyn, fideo o top gear. OK, fanna. A dyna ffordd I ni'n rhoi lluniau mewn, ac hefyd dyna ffordd I ni yn rhoi fideos mewn hefyd. Yn y fideo nesaf, dwi'n mynd I ddangos I chi ffordd arall I rhoi lluniau mewn, sef o'ch ffôn chi, a mae hwnna'n mynd I agor lan drysau newydd I chi ar gyfer cynnwys, ar gyfer eich gwefan. So, hwyl am nawr, cofiwch gwylio y fideo nesaf.